Hola, ¿qué tal mis amigos? ¿Cómo están? Hoy estamos realizando la instalación de esta reja. Es para unos cachorros grandes, por supuesto. Lo hemos hecho con dos aldabones, uno adelante y otro atrás, ya que es de 1,50 de alto y de 3 de ancho. Nos ha solicitado en un solo cuerpo, ya que tenemos en el piso baldosa. De esta manera nos ha quedado, por supuesto, se pega totalmente a la pared para que no estorbe en su funcionamiento.